Yob nraug ntsuag. Tus tsim ntaub ntawv Charles Johnson. Thaum ub muaj ib tug huab tais, nws muaj xya leej ntxhais. Nws hais rau nws pab ntxhais hais tias, nej cia li nyias mus nrhiav nyias txiv yuav. Coj tus nees thiab tus dev liab muag no nrog nej mus. Nej lawv dev qab dev mus so qhov twg, nej yuav pom nej tus txiv nyob qhov ntawd. Rau leej ntxhais hlob txawm teb hais tias, kuv tsis kam mus. Tus ntxhais ntxawm thib xya thiaj li teb hais tias, txiv, kuv mam li mus, kuv mam ua raws li koj hais. Ces nws txawm cab nees thiab coj tus dev liab muag nrog nws mus. Nws lawv dev liab muag qab, tus dev txawm mus hauv yob nraug ntsuag tsev. Nws mus nkaum hauv qab txag, nws txawm tsis tawm los li lawm. Huab tais tus ntxhais ntxawm thiaj li tau yuav yob. Yob pluag pluag, txom txom nyem mas nws chim siab heev, niaj hnub quaj. Muaj ib hnub, yob thiaj li mus xyuas Saub thiab piav qhia Saub tias, kuv poj niam niaj hnub quaj, kuv hais rau nws hais tias kuv tsis muaj ib npib nyiaj, kuv txom nyem thiab pluag los nws pheej yuav yuav kuv xwb. Ua li kuv yuav ua li cas? Saub hais rau nws hais tias, kuv yuav pab koj, koj muab qws rhuab thiab cib laug rau koj poj niam. Hais rau nws kom nws mus cheb tsev kom zoo zoo, cheb txhua txhua ce kaum vaj kaum tsev, cheb qab txag qab txees. Hais rau nws khaws tag nrho tej xyoob ntoo ntawv thiab pob zeb uas nyob hauv tsev huv tib si. Ces Yob txawm los tsev, muab qws rhuab thiab cib laug rau nws poj niam. Nws poj niam txawm cheb txhua txhua ce kaum vaj kaum tsev, qab txag thiab qab txees. Nws khaws tag nrho tej xyoob ntoo ntawv thiab pob zeb huv tib si. Nyob ze ntawm qhov cub nws pom ib hub nyiaj thiab kub. Nws zoo siab heev, nws txawm hu Yob hais tias, Yob, koj sim los xyuas ntawm no saib. Ces nkawd txawm tsis txom nyem lawm. Tom qab no, Yob thiab Yob poj niam nkawd muaj ib tug me nyuam. Thaum tus me nyuam zaus tau lawm, Yob poj niam txawm hais rau Yob tias, Yob, ib tug me nyuam loj lawm, kuv xav rov qab mus xyuas kuv niam lawv. Ces nkawd txawm rov qab mus xyuas huab tais. Yob poj niam hais rau Yob tias, Koj mloog kuv hais, kuv txiv yuav muab dab tsi pub rau wb xwb, nws yuav noog wb hais tias neb xav tau tus dab tsi. Koj tsis txhob taij yuav nyiaj los yuav kub, koj taij yuav nws tus ywm kav hlau, nws lub taub iab thiab daim tawv twm qhuav. Ces Yob txawm taij yuav cov khoom no, tiam sis huab tais hais tias, Kuv tsis xav muab tus ywm kav hlau, lub taub iab thiab daim tawv twm qhuav rau neb, kuv tseem xav tau thiab. Ces Yob poj niam txawm hais tias, Txiv, tsis tau, koj hais tias kom mus ces kuv mloog koj lus. Kuv cov niam laus twb tsis kam mloog koj hais li. Koj yuav tsum muab tus ywm kav hlau, lub taub iab thiab daim tawv twm qhuav rau wb. Kim nws txiv thiaj li teb hais tias, Kuv tus me ntxhais, koj yog ib tug ntxhais uas zoo kawg, koj mloog kuv lus, koj yuav yuav tus dab tsi los koj cia li nqa mus. Cov khoom no mas muaj hwj huaj, nws ua rau Yob thiab Yob poj niam nkawd muaj ntau yam xws li muaj zoo vaj zoo tsev, muaj tub mab tub qhe, muaj mov noj thiab liaj ia, ua rau huab tais tus ntxhais ntxawm thiab nws tus txiv muaj kev kaj siab los mus tau ntau xyoo.